ชีวิตมาก So it's friction reduction during the next time. What we are working on, so what you see here is a fiber for seaming, so it's laser technology. You make it hot and it glues together. Yeah. Packet, there's nothing. Then on the textile there was a label, pure by HiQ, and there's nothing says about it. Because he has to be very careful. We don't have to dispel him. We can look, but we can use this as a carrier material to treat the mother without treating the baby. And otherwise, if a material goes through this tissue, so we have both sides, the application of probably of pharmaceutical treatments, and the other thing is toxicity of nanomaterial. And if we find a material that is not going through the tissue, yeah. So especially for Europe, we have the situation that we, more than 10 years, we have in the 6th, 7th framework and in the next framework as well, a huge activity financed and funded by the European Commission for safety aspects. And the same is true for Switzerland and for Germany. They have national action plans for nano safety as well. So all these activities that we had came to the end, to the conclusion that so far there is no critical material on the market. So all the materials that are used are safe because there is no reason of concern that they have been transported or will be transported into the inner part of the body and distributed to critical organs like the brain or some other heart or other organs. So what we have to do is in the future that new materials have to be tested before they reach the market. So this is the most important point that we have to respect in the future. So common materials like titanium dioxide in sunscreens, silicium dioxide in textiles, zinc oxide in textiles, iron oxide used for different purposes in the environment as well as in materials are no problem. มีหน้าที่หลักในการให้แน่ใจว่าของที่ใช้อยู่เนี่ยปลอดภัยก็ทำ2อย่างที่1ก็คือตอนนี้เนี่ยในยุโรปเนี่ยทำมา10 ปีแล้วก็ของที่ต่างๆที่ใช้อยู่ในท้องตลาดปัจจุบันนี้เนี่ยไม่พบว่ามีอะไรไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยมากกว่าปกตินะครับคือของอะไรที่มันเป็นพิษอยู่แล้วมันก็เป็นพิษต่อไปแต่ของอะไรที่ปลอดภัยมันก็ปลอดภัยดังนั้นเนี่ยของที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัยขณะเดียวกันของใหม่ทุกอย่างที่จะออกสู่ท้องตลาดเนี่ยเขาต้องพิสูจน์จนแน่ใจก่อนว่ามันไม่มีโทษอะไรถึงจะปล่อยไม่ได้ And what we want to see is what really comes out of these textiles. We know sometimes there is nano in, but the question is what contains a lot of silver and it releases a lot of silver. So, of course, the idea is that with a nano textile where we have maybe 100 times, 1,000 times less silver than in this conventional different industrial and I'm going to explain some specific points. ย่าเทียมแบบใหม่ที่ไม่บาดคน Just with Bluetooth, it actually goes to a computer. And the nice thing. So you put some medication. Yes. Just to heal the process. เป็นแผ่นกรองครับจะจับดูแล้วไม่นุ่ม If you look for a very good Christmas present for your husband or so, อันที่หนึ่งคือเทคโนโลยีต้องมีเอกชนเข้ามาร่วมด้วยเสมอต้องมีภาคการผลิตภาคอะไรต่างๆนี้เข้ามานะครับประการที่2คือต้องมั่นใจว่าปลอดภัยนะครับกระบวนการมั่นใจว่าปลอดภัยขณะนี้เนี่ยมีเครือข่ายทั่วโลกเพื่อที่จะทำงานร่วมกันประเทศไทยเนี่ยเป็น1 ใน 5ประเทศในระดับโลกนะครับที่ตรวจสอบและพัฒนาความปลอดภัยในนาโนเทคโนโลยีดังนั้นเราทำงานใกล้ชิดกับสวิตเซอร์แลนด์กับทางอเมริกากับเกาหลีนะครับแล้วก็กับทางยุโรปเพื่อที่จะดำเนินการต่างๆนี้เพราะนั้นกระบวนการในการดูแลมั่นใจว่านาโนปลอดภัยเนี่ยประเทศไทยมีกลไกในการดูแลอยู่มีตัวสัญลักษณ์นะครับที่เรียกว่านาโนมาร์กนาโนคิวที่ให้กับผลิตภัณฑ์มี2ลักษณะ1ก็คือมีนาโนอยู่จริงหรือเปล่าประการที่2เนี่ยมีคุณสมบัติต่างๆตามที่ต้องการหรือเปล่าเช่นขณะนี้ถ้าบอกว่าเป็นสินค้าที่ใส่ซิลเวอร์เข้าไปแล้วฆ่าเชื้อได้ก็จำเป็นจะต้องมีการทดสอบก่อน hot. And to cool the horses down before the competition, they use such garments. And what is it? It's bag. Okay?
So different technologies in this bag. คือการ reproduce การ remake ของทาง vendor ทำนะ